Pamiarsa, sajeroning ngraksa pertanian Bali, sida kalimbakang antuk rotasi tanaman, inggih punika ngentosin tanaman budidaya nyabran musim. Nenten wantah padi, rotasi taler kalaksanayang majeng tanaman tiosan sakadi jagung. Rotasi tanaman nganggén jagung puniki katelebang olih Subak Aseman 4 Selemadeg Timur Tabanan, warsa 2021. Subak puniki kauningin sida molihang panén jagung pinih becik. Rotasi tanaman matetujon mecikang struktur turmaning kesuburan tanah, nincapang asil anut jimbar tanah, nyaga kesuburan lahan, mecikang tanah, nambakin pinyungkan tanaman, saha anutin lahan sareng musim sané mamargi. Pekaseh Subak Aseman 4 I Wayan Suka Artama maosang, lahan pertanian ring Subak Aseman 4 madué jimbar 125 hektar antuk anggota 167 KK. Yadiastun ring tengahing pandemi, ipun kantun ngamargiang pola tanam. Napi malih ritepengan widang pertanian kantun sida nglimbak. Sawah ring Subak Aseman 4 puniki wantah sawah tadah hujan, ngawinang pola tanam padi miwah palawija, suang-suang wantah warsa ping siki. Kondisi pola tanam kita bisa menetapkan untuk saat ini karena kita termasuk di dalam kondisi sawah tadah hujan. Sekali kita menanam padi, berikut kita susul dengan pola tanam jagung. Nah, mudah-mudahan ke depan bisa kita tingkatkan IP pertanaman itu, nantinya tiang berharap satu kali padi, dua kali jagung, atau kemungkinan bisa kita balik dua kali padi, satu kali jagung. Warsané mangkin dané marasa bagia sangkaning panén jagung ring Subak Aseman 4 mupuh 99 persen antuk produksi 90 kilogram sawilang ara utawi 9 ton a hektar. Napi malih indik pangarganipun, 4.300 kantos 4.500 rupiah a kilogram jagung kering. Asapunika taler sajeroning utsana panglalah COVID-19, sané sampun mutasi ke varian Delta, paiketan dané setata nguduhang mangda para petani negepin prokes. Indrawan, Bali TV.